Сәлам кыздар, малайдар. Без һезне республиканың иң теке, иң йырлы, иң моңлы радиоһына сәяхәткә сакырабыз. Радио тулкындар аша безгә нисек мәгълүмат җитә, йыр-моң нисек һайлана, яңалыктар кайдан табыла, журналистның эше авырмы, тура эфирга нисек сыгалар, барыһын да хәзер бергәләп өйрәнәбез. Һәм яңалыкларда нисек яһар? Һәм Юлия, яңалыктарда шулай менә безнең мобиль хезмәткәрләребез бар, улар хөкүмәткә, башка сфераларга яңалыктар алып кайталар. Шулай яңалыктарда без интернеттан алабыз, күрәтеп барабыз. Алмас агай, һез нинди яңалык алып кайттыгыз? Әле генә хөкүмәт утырышында булдым. Монда без Мостай Кәримдең 7 еллыгына багышланган саралар турында һөйләштек. Һәм ошо яһәттән киләсәк саралар турында һөйләнделәр. Һәр тапшырудың үз тыңлаусыһы бар. Иртәнсәк иртүк торып, юлдаш тыңлаусыларның кәефен күтәрергә без яраткан Ямил, Филүс, Газиз агайдар килә. Безгә улар менән дә очрашу бәхете тиде. Тура эфирда көтелмәгән һораулар еш буламы? Эш тәҗрибәһе арткан һайын көтелмәгән һораулар әзрәк була әлбиттә, чөнки һин ничектер кешеләр белән аралашып, алдан беләһең, улардан нидер кызыксындырганын, нинди һораулар борсыганын. Әмма көтелмәгән һораулар сынафта була. Ундай һораулардан һәр вакыт сыгып юлдары бар. Иң дөресе шул, юмор аша сыгу, я булмаһа башка акланулар аша. Иң мөһиме хөндереп кыймаска, я булмаһа ой, һеҙҙең менән бәйләнеш үҙелде бит әле. Техник арҡаһында, Әлеге мәлдә радио түгел, интернет өҫтөнөрәк дип әйтеүселәр менән мин килешмәйем, сөнки Юлдаш радиоһын тыңламаган кеше юк Башҡортостанда. Тыңлап ҡына ҡалмайҙар, уйындарҙа ҡатнашып, бүләк оталар, Юлдаш ойошторған концерттарға, сараларға йөрөргә ярата халыҡ. Шулай итеп, дуҫтар, йыр-моң менән беҙҙең кәйефте күтәргән, беҙҙе мәғлүмәтле иткән Юлдаш радиоһы менән яҡындан таныштыҡ. Әгәр дә журналист булырға теләгегеҙ булһа, беҙҙең ишектәр һәр саҡ асыҡ, тине Юлдаштар. Рәхмәт һеҙгә! Юлдаш булһын һеҙгә, Юлдаш!